thing, tooth, and then teeth. Maintenant, le deuxième son, voici ici sa transcription phonétique. On va dire ce n'est plus, mais plutôt you understand me. Alors, ici, on va dire ici mother. Et généralement, bon, mais c'est, disons, c'est une explication qu'on ne peut pas trop, disons, s'apaisantir sur. Hein. On va prendre ici le TH. Généralement, il est prononcé, c'est quand il est précédé par, disons, une voyelle. Like here we say mother, mother. We don't say, let's say Martha or Mada, but we say mother, mother, okay? And then we have, let's say father, father. Who is your father? Okay? And then we have weave, weave, weave qui veut dire avec, okay? Mais le weave qui est là peut être transcrit aussi également comme ça, on peut dire with, okay? I'm with him, right? And then we have this one, clothes, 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 ça veut dire les habits, on dit pas clothes. And then we have that, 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 okay? Qui peut être ce ou bien cette, okay? And then we have those, those, okay, qui veut dire c'est, en parlant des choses éloignées, right? And then we are bold, okay? Like I speak English and German, so I speak both languages. Je parle toutes les deux langues, bold. I speak both of them, right? And then, so, like, ça c'est le deuxième son, et c'est le son. Donc, on va dire mother, father, with, clothes, that, those, and then bold, okay? Alors, si vous avez compris ce que je viens d'expliquer là, prononcez, disons, lisez cette phrase-là pour nous. On dit ici, read the sentence below. Lisez cette phrase-là pour nous, ok? Et là, vous allez décider, est-ce que c'est they, on doit dire ici, ou bien c'est they, ou bien, let's say, yeah, selon, disons, ce qu'on va vous montrer au niveau du dictionnaire, phonétiquement parlant. Alors, n'oubliez pas que nous vous donnons des cours, disons, au niveau de nos centres là, que c'est souvent en Sophonia et à Venturaya, et nous pouvons également vous donner des cours en ligne, ok? Et nous vous donnons des cours d'anglais également, right? Alors, partagez cette vidéo pour que d'autres personnes puissent également la regarder. Et disons, on se revoit la prochaine fois. So, thank you for my people. Thanks so much.